Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Малум тирвал, пака 20 лагьай январь, чи Дагъустан Республика арадал атана 96 йис тамам жезва. И вакъиадиз талукьарна къе чна студияда элкъвей стол тешкилнава. Заз исятда куьн абурухъ галаз, иштиракчийрихъ галаз танишариз кӀанзава. Сад лагьайди райондин администрациядин информационное агентство къуллугъдин руководитель Асланов Жабраил Агамирзоевич. Чаз виридаз чизва Сажидин Жамалович Саидгасанов, шаир, учитель, муаллим, корреспондент, вири рекьера зурба устӀар. Идахъ галаз сад хьиз райондин образованидин управленидин начальникдин заместитель Аминов Къачабек Аминович ва райондин Куьредин хабарар газетдин редактордин заместитель Камилов Абидин Саидович. Квез виридаз салам алейк. Гьелбетда, республикадин къе хайи югъ я, къе лагьайла пака хайи югъ я, арадал атана саки 100 йисакай кимиз хьиз хьанва, им еке тарих я. Гьа са вахтунда чна гьадакай рахана кӀанда, гьихьтин рехъ фенатӀа республика и девирда, гьикӀ арадал атанатӀа. Гьелбетда, сифте нубатда, Жабраил муаллим, куь и рекьяй зурба пешекар я, куь илимрин кандидат я тарихдин рекьяй. ГьакӀ хьайила, сифтегьан гафни квез я, буюр. Чухсагъул. Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр. Дугъриданни, и сувар Дагъустандин Автономный Советский Социалистический Республика арадиз атана 96 йис тамам хьун тарихда еке вакъиа яз гьисабзава. Вучиз лагьайтӀа, 20 лагьай январдиз 1921 лагьай йисан вири Россиядин Центральный исполнительный комитетди ахьтин къарар кьабулна Дагъустандиз автономия гун патал. И автономиядиз гьихьтин кьетӀенвилер ава, гьикӀ гъавурда кьуна кӀанзава автономия вуч лагьайла. Автономия фикирдиз атана жегьил советрин гьукуматдин кьиле авайбурун фикирдиз, сад, гьа революция, инкъилаб хьайидалай гуьгъуьна виридалай чарасуз гьялна кӀанзавай суал тирди. Гьа къарар кьабулун мажбур хьана, яргъал тевегьна, и автономияди вуч, гьихьтин фикирар автономиядиз авазва. Сад лагьайди, автономия икӀ гъавурда кьуна кӀанзава ва гьа гьукуматда яшамиш жезвай халкьарин арада барабарвал хьун ва аслу туширвал хьун. Им чарасуз кӀвалах тир. Халкьариз чпи кьисмет, чпи гележег чпи гьалдай мумкинвилер гун. Ва гьакьван вахтунда са бязи халкьарин арада, вучиз лагьайтӀа гьукумат гьар жуьре халкьарикай ибарат тир, са бязи халкьариз ва динриз, гьа вахтунда диндин рекьериз чпин ихьтин кьетӀенвилер, артухвилер авайтӀа, советрин гьукумат автономия хьайи вахтунда гьабур вирида арада авай тафаватлувал ва гуьгъуьна амукьун, вилик фин, гьабур вири дуьз рекье тун ва санал хъувун. И виридалайни еке мад гьахьтин са ам ава, рекьем ава гьа, да, рекьяй, и азадвилелди садазни ихьтин гьужум тавуна, халкьариз чпи вилик фин, чпи тухун гьахьтин мумкинвилер гун. Лугьун лазим я хьи, и автономия объявитьдалди, гьа вилик квай йисан 13 лагьай ноябрдиз, 1920 лагьай йисан 13 лагьай ноябрдиз Темирхан-Шурадиз атана нарком по делам национальностей Иосиф Виссарионович Сталин. Гьанал гьада малумарна Дагъустандиз автономия гун. Гуьгъуьнлай декабрдин, гьа йисан декабрдин сифте кьилерай хьана гьа учредительный съезд, гьанал мад малумар хъувуна автономия гун. Но къарар кьабулна вири Россиядин Центральный исполнительный комитетди 1921 лагьай йисан 20 лагьай январдиз. Январдиз. Гьихьтин дегишвилер хьана гьукуматда и кӀвалахдихъ галаз алакъалу яз. Виридалайни еке кӀвалах ам я хьи, гьа советрин гьукуматдин векилри, вилик кьилик квайбуру, иллаки Ленина гьакӀ гьисабнавай хьи, са гьукуматни вилик фидач, нагагь гьа гьукуматда яшамиш жезвай халкьариз азадвилелди, ачухвилелди вилик фидай рехъ тагайтӀа. Гьа фикирарни гьахьтинбур тир, гьа фикирар сифте йисара кьилизни акъатзава. Гьа 1920, 21, 22 лагьай йисара Советрин гьукумат арадиз къведалди, гьа и Ленинан фикирда авай вири мярекатар, вири кӀвалахар кьиле тухуз хьана. И 21 лагьай йисан, вири и кӀвалахар 18 лагьай йисан Конституциядихъ галаз Российский Федерациядин кьадайвал тир, а 1921 лагьай йисуз кьабулнава Конституция, Дагъустандин кьилди чпи Конституция ва гьукумат тешкилуниз и Конституциядиз еке ихьтин мана ава. И вили гьа вахтунда гьукуматдин, Дагъустандин гьукуматдин, гьукумат тешкилунин кӀвалах сифте автономия объявить авур вахтунда, малумарай вахтунда, гьукуматдин виридалайни еке орган Дагревком тир. И Дагревком къахкун патал, кьилин орган съезд авун патал, гьа и мярекатар, Конституция кьабулун патал, вири и кӀвалахра Дагъустандин ихьтин вилик-кьилик квай къуллугъчияр, кьилди къачуртӀа, Коркмасов, Нажмудин Самурский, Мирза Ахундов, Гамид ва Магомед Далгат ва масабур, гьабуру еке зегьмет чӀугуна, гьа Россиядин къанунрихъ галаз кьадайвал ва чи миллетрин фикирар дуьз кьилиз акъатун патал и еке кӀвалах тухвана. Лугьун лазим я хьи, гьайиф, и кӀвалахар гьамиша Советрин гьукуматда амукьнавач. Вучиз лагьайтӀа, гьа гайи автономиядин сифте эцигнавай везифаяр гьабур 25 лагьай йисарла, 30 лагьай йисар, 25, 30, 40 лагьай йисара са тӀимил кьван ихьтин чӀуру патахъ фена, кӀандайвал автономия хьанач, а Ленин сифтедай лагьай тир центрда кьвед-пуд полномочия амаз, амай полномочияр вири къахкуда республикайрал и автономийрал. Ну гьам амукьнач, централизоваться хьана, вири кӀвалахар центрди вичи къачуна, ва квез малум тир, гуьгъуьнлай исятда тарихда гьа кӀвалах кьетӀендиз къалурзава, са бязи ихьтин ягъалмишвилер хьана. Ну, гьукумат хьунихъ еке метлеб ава, ана юлдашрини лугьуда гьихьтин дегишвилер хьанатӀа гьар жуьре хилера, но гьукуматдин вичин структура дегиш хьун, иллаки къачун кӀанзава ахьтин патахъай, гьа тешкил хьайи сифтедай наркомар, ахпа Центральный исполнительный комитет, ахпа ВКПб, гьа чна дамахна кӀанда гьа и дегишвилерин кьиле чи ватанэгьли, чи Нажмудин Самурский хьайиди. Гьада еке кӀвалах тухвана, гьадан историяда, тарихда гьадаз дуьз къиметни гана, ну гуьгъуьнлай ихьтин ягъалмишвилер хьанатӀани, гьадан кӀвалахдиз дуьз, алай вахтунда дуьз къимет гузва. Лугьун лазим я хьи, и Дагъустандин Автономный Советский Социалистический Республика чи закондихъ галаз кьадайвал, гьукуматдин къанунар дегиш хьайила, гуьгъуьнлай йисара, кьилди къачуртӀа, 1991 лагьай йисуз дегиш хьана тӀвар, Дагъустандин Республика или Республика Дагестан, гьахьтин тӀвар гун хъувуна. Дагъустандин гьукумат гьа состав Российской Федерации, гьахьтин фикирни хьайиди я, составе Российской Федерации гьам вилик фин и Россиядин составда амукьун. Гьа право на самоопределение, право на решение, суалар гьалун, гьукуматда авай чпи халкьари гъиле тун, гьам еке ихьтин 20 лагьай асирдин еке ихьтин вакъиа я. Чухсагъул, Жабраил муаллим, гьелбетда, и 96 йисан вахтунда республикадин экономикадин ва муькуь культурадин, социальный вири рекьерай дегишвилер хьанва хейлин. Абурун патахъай заз исятда Сажидин муаллимдивай культурадин рекьяй гьихьтин дегишвилер хьана, куьне гьа хилени зегьмет чӀугунвайди гзаф йисара, гьадакай лагьана кӀанзава, буюр. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Дагъустанда гер чна культурадин рекьяй къачуртӀа, са диндин рекьяй суварар ава. Адалай къецелай хуьрера жедай шадвал, культура, мел-мехъер тир. А советрин гьукуматдиз текьейла, са хуьрни тунач библиотека, изба-читальня авачир. Гьар са хуьре клубар эцигна. Гьар са хуьре художественный самодеятельностар туькӀуьрна. Гьар са библиотекада жуьреба-жуьре ктабар агакьарна, вири дуьньядин миллетрин культурадихъ, литературадихъ, искусстводихъ галаз таниш жедай мумкинвал гана. Зурбавал ам я хьи, советрин гьукуматди лезги театрар, гьикӀ чаз тестикьарнаватӀа, гьар са миллетдиз вичин дуланажагъ, вичин культура, вичин тарих къалурдай театрар. Месела, къачун чна, Дагъустанда, исятда Дербентда кӀвалахзавай Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай гьукуматдин музыкально-драматический театр, им зурба вакъиа я. Ада уьмуьр къалурзава, ада чи яшайиш къалурзава, чи алатай девир къалурзава. Гьа са вахтунда гьанаг авазвай артистарни къачун чна, Шамси, Мурадхан Къукмазовар, ибур РСФСР-дин халкьдин артистар хьанва. Къачун чна, Рагьимат Гьажиева РСФСР-дин артисткавилин тӀвар ганва. Ибур зарафатдин крар туш, ибур халкьдиз вич къалурдай, халкьдихъ вичихъ авай культура, вичин кьетӀенвилер, вичин камаллувал къалурдай мумкинвилер гана. ИкӀ лугьуз, эгер чна алай вахтунда кьуна хьайитӀа, райондин къене авай музейриз тамаш, хуьрера бязи музеяр ава, школайриз кьилди музеяр ава. Им чи акьалтзавай жегьил несил дуьз рекье тун паталди, ватан кӀан хьун паталди, инсаниятдиз гьуьрмет авун паталди, сада садаз гьуьрмет авун, чӀехи-гъвечӀи чир хьун паталди, ибур еке тир бахтар, еке тир ихтиярар ганва советрин гьукумат хьайидалай гуьгъуьниз. Къачун чна, дишегьли агъуз кьунвай тир эркекдилай. Советрин гьукуматди гьамни культурадин къайда я, барабар авуна ихтиярриз, гьам кӀелунин рекьяй, гьам дуланажагъдин рекьяй, гьам зегьмет чӀугурла ада къазанмишзавай. Амма бязи чкайра дишегьлидин зегьметдиз тӀимил къимет, эркекдин самбар гузвайтӀа, гила дуьз авуна. Бес культура тушни, чи аватӀа виликан девирда са куьнигни пай квачир дишегьлийрикай гьихьтин хъсан духтурар арадиз акъатна, гьихьтин хъсан алимар арадиз акъатна, гьихьтин хъсан муаллимар акъатна, гьихьтин маса рекьера ихьтин пешекарар хьана. Зи рикӀел алама, кьуьзуьбуру нянин курсар ахъайна кӀелиз цазвай. Им зарафат кӀвалах туш. Савадлу хьун паталди, культурадин рекьяй, гьам илимдин рекьяй, гьам чӀалан рекьяй ихьтин еке тир дегишвилер туна. Им, гьелбетда, СтӀал Сулеймана къейд авурвал, ада лагьана, 20 лагьай йисуз Сталин атайла, чаз ихьтин гьуьррият гайид хьиз, Ленина чаз вичин багъдин бегьер гайид хьиз, бес СтӀал Сулейман хьтин халкьдин арада авазвай, садазни гзафбуруз хабар авачир инсанар, абур цавуз акъудун, гьабурукай халкьдин шаирар авунар, союз писателар арадал гъунар, ибур гзаф ихьтин кьетӀен кӀвалахар авуна. Алай девирдани давам жезватӀани, ну, советрин гьукуматдин гьерекат кумач, культурадиз кутугай къимет гун хъувун лазим я, культура хкаж хъувун мумкин, хъсан я, театрдиз, муькуь ихьтин кӀвалахар, гьабуруз Сталин девирда, Ленина тешкил авур девирда хьтин къиметлувал чна артухар хъувуна кӀанда. Чухсагъул, Сажидин муаллим, гьелбетда, культурадикай яргъалди рахаз жедай тема ихьтин гзаф гегьеншди я. Гьа са вахтунда чаз виридаз малум я, республика арадал атайла, кӀел-кхьин саки авачир, чаз чи грамматика авачир. Гьелбетда, и карда чаз и чи къунши чӀехи стхаяр тир урус халкьдини еке куьмек ганвайди я. Къачабег Аминович, заз куьне и образованиеда хьайи ихьтин дегишвилерикай, гьабурукай, тарихдикай кьве гаф лагьана кӀанзава, буюр. Дугъриданни, 20 лагьай йисуз чи Дагъустандин гьукумат арадиз атай вахтунда, чаз действительно образование, чаз чизвайди гьамишанда ихьтин бине я ам чи гьар са кӀвалахдин, кӀвалин, хизандин, гьукуматдин, райондин. ГьакӀ а вахтунда чаз чи районра медресаяр авай тиртӀа, гьукумат арадиз атайдалай кьулухъ Дагъустандин, ну, школаярни авачир, муаллимар авачир. КӀелиз кхьиз чизвай инсанар лап тӀимил тир, гьабур кьадарни ихьтин кьадар суст тир. ГьакӀ вахтунда заз лугьуз кӀанзава, 20 лагьай йисалай башламишна чи районра, Дагъустанда чӀехи ихьтин кӀвалах, гьукуматдин кӀвалах кьиле тухванвазва, чи чӀехи регьбер тир коммунистрин партия кьиле аваз, школаяр эцигун чи жемятдин куьмекдалди, ахпа авай помещенияра ихьтин кӀвалер тир, и так далее, гьахьтин чкайра тарсар тухунар. Яваш-явашди гьукуматдал, чаз акуна хьи, ну, виридалай чӀехи месэла тир, заз лугьуз кӀанзава, школаяр авачиртӀани, ихьтин муаллимар жагъизвачиртӀани, ну, чи халкьдиз гьевес авай гьахьтин, гьа образованидихъ чи фикир эцигдай, образование хкажун патахъай, чирвал чи авун патахъай гьахьтин гьевес квай а вахтунда. Ну, гьа гьевесди дугъриданни чи Дагъустанда, чи районрани ихьтин чаз чӀехи ихьтин векилар арадал атана, профессорар, академикар, хъсан ихьтин чирвал авай чи векилар, ибур ихьтин хъсан ихьтин чи гьукуматдани, Советский Союздани ихьтин чӀехи чкаяр кьунваз, чи историяда чаз виридаз хабар я кӀвалахдикай. Ну, заз лугьуз кӀанзава, 20 лагьай йисни гила исятда авай чи 2016, 17 лагьай йис, ихьтин гекъигай вахтунда, саки инал лагьайвал, 100 йис са ихьтин век арадай акъатназва. Ну, чӀехи ихьтин дегишвилер хьанвазва чи образованиедин арадан, эгер школаяр авачиртӀа къенин юкъуз, чаз Дагъустанда типовой школаяр, чаз хъсан ихьтин чирвал авай муаллимар, ихьтин чи хъсан ихьтин чирвал авай аялар, ери бине хъсан дихъ чи дамахзавай инсанар арадиз атанвазва. Чна лугьуз хьи, икьван чӀавалди чаз ихьтин хъсан чирвал авай муаллимри дугъриданни ихьтин чӀехи, ихьтин хъсан гуьрчег поколение арадиз гъанвазва чи ихьтин инсанри исятда, гьабуру чи районда, Дагъустанда, чи Россияда, дуьньядал хъсан ихьтин тӀвар-ван авай ихьтин чкаяр аваз, чпи кӀвалахдал дамахдай инсанар арадиз атанвазва. ГьакӀ вахтунда къенин юкъуз заз лугьуз кӀанзава, цӀийи программаяр кьабулзава чи гьукуматди, а программаяр арадизни къвезва, 16-далай 25 лагьай йисан программа, федеральный программа язва, и пуд лагьай сменаяр арадай акъудун. Ахпа чаз вечерняя школаяр авай тир, гьабурни амач уже Дагъустанда. Пуд лагьай сменаяр арадай акъудун, кьвед лагьай сменаяр акъудун, аялар са сменада хъсан дуьз гуьрчег дараматра ихьтин кӀелун, и, соответственно, гьабуруз хъсан ихьтин условияр тешкилун, им ихьтин чи гьукуматдин вилик акъвазнавай чӀехи месэлаяр я. Чухсагъул, чухсагъул. Гьелбетда, образованиедин, яни савадлувал себеб яз чаз литература вилик тухуда. Гьам чарчел акъуддай, яни чапдай акъуддай мумкинвилер гана, гуьгъуьнлай и кӀвалах генани хъсан вилик фенва, гьакӀ хьайила исятда гаф куьд я, Абидин Саидович, куьне лагьана кӀанзава литература патал санлай гьикӀ кьиле фенатӀа и девир. Чухсагъул. Гьелбетда, чахъ литература советрин гьукум арадал къведалди авай тир заз бакъадин лезгийрихъ. Квез аквазва, гуьгъуьнин йисара Дагъустандин автономия малумарайдалай кьулухъди гьятта фикир гана, инал лагьайвал, образование, чӀал, савадлувал, марифат вилик тухун патахъай. Идахъ галаз сад хьиз майдандиз акъат хъувуна, виликдай авазвай тир гьабур медресайра гьана араб чӀалалди акъатзавай шейэр. Гьадан бинедаллаз школаяр ахъайна гуьгъуьнлай яваш-явашди тарихдин лезги чӀал лезгиди яз араб гьарфарал кхьенва, масакӀа чи классикрин, Кьуьчхуьр Саидан, Етим Эминан, Рухун Алидин ва масабурун эсерар майдандиз акъатна. Квез аквазва, гьа йисара советрин власть тестикь хьана, майдандиз акъатна, илим вилик тухурла, чахъ чи письменность, чи кхьин, гъилин кхьинар хьайила, гьа чӀавуз чи шаиррин, чаз икьван чӀавуз малум тушир ктабар, гьабур майдандиз акъатна. Кьетӏен вакъиа я, и жигьетдай гьисабайтӀа, СтӀал Сулейман хьтин савадсуз кас майдандиз акъатна, дуьньядиз машгьур хьана. Яни советрин гьукумат хьаначиртӀа, гьадаз регьбервал гузвай Дагъустандин чи Нажмудин Самурский хьтин рикӀ кузвай кас халкьдин чи гележегдихъ, гьада вичин къачуна, къаюмвилик хьиз къачуна, галкӀурна гьада Эфенди Капиев, Мусаиб Стальский, Абу Жафер Мамедов ва маса инсанри СтӀал Сулейман хьтин кас акъудна майдандиз къалурна, халкьдин кесиб къатара ихьтин бажарагъ авай инсанар авайди малум я. Квез рикӀел алама, 34 лагьай йисуз писателрин ассоциациядин сад лагьай съездал СтӀал Сулеймана кӀелна ада лезгидалди ва туьрк чӀалалди кӀелна, гзафбур гъавурда акьуй лагьана. Амани хъсан месэла хьана, гьана Сталинар, абур, абур вири гъавурда акьуна ада. Ана Горький вилерал накъвар атана, Максим Горькийди рикӀел алама, адаз 20 лагьай асирдин Гомер лагьай чӀехи тӀвар гана. Ва гьана гуьгъуьниз адан эсерар гьа советрин гьукуматдикай ада гзаф кхьенва. Гзаф вучиз кхьидач кьван? Вири дарвилер акуна яшамиш хьанвай кас. Акуна ада советрин гьукуматдин хъсанвилер, аваданвилер. Гьада билбил хьана ма гьа советрин гьукуматдикай кхьидай гьа чӀаван. Неинки са гьукуматдикай кхьенва, адан шиирра авазва адалатлувилиз, адалатсузвал негьзава, адалатлувилиз, инсанвилиз эвер гузвай. Адан шиирар исятдани гьа къе кхьейди хьиз, гьи вахтунда исятда кьадайбур я. Адахъ галаз сад хьиз чи классикар тир Кьуьчхуьр Саидан, Етим Эминан ктабарни галамаз-галамаз майдандиз акъатна. Ни къведай йисуз Етим Эминан мадни ихьтин са юбилейдин вакъиа я. За умудзава чи икрам машгьур инсанри, Дагъустандин писателрин союзди гьадан са кӀватӀал санал акъуддайвал. ТахьайтӀа гьарда акъудна чкӀана гзафбуруз къекъвезва, завай са шумуд хабар авазва, ванни са кьве чӀал хьиз кӀанзава. Ихьтин гьадахъ галаз сад хьиз чи фена виликди драматургия, сегьнедал эцигдай шейэр арадиз акъатна. Квез аквазва, на лезги театрдикай Сажидин муаллимди къейдзавайвал, гьана гуьмбет хкажна чи регьбер Замудиновича Яралиева. Гьамани еке баркаллу кӀвалах я. И чи хуьрера жезвайни музеяр, Алкьвадар Гьасан эфенди виликдай, квез мумкин, Сажидин муаллимдиз малум я. Гьам динэгьли лугьуз гьадан яратмишунриз гьадаз яб гузмачир, майдандиз акъудзавачир. Гуьгъуьнай чун вилик кадни Куьредин ярар гьа организация, общественный чи тешкилатди и месэлаяр жеда, гьа Яран суварин патал хкиз, гьа и кӀвалахриз намуна сифте яз тухвана, аквазва майдандиз акъвазна гьихьтин дуьньяда машгьур тӀвар кас, гьадан эсерар акъвазва, чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьа музей эцигнава мад Имам Замудиновичаз, им еке савкьват я чи халкьдиз, чи гележег патал, Алкьвадар Гьасан эфенди эцигнава. Гьадакай чи гьуьрметлу чи шаир, Лезги писателрин союздин член Гьуьсейн Гьуьсейновани акъуднава ктабар, илимдин кӀвалахар кхьена. Гьелбетда, им вири советрин гьукуматди гьам себеб яз чи культура, чи меденият, эдебият вилик финихъ галаз алакъалу яз жезвай кӀвалахар. Гьелбетда, чи виликни исятда шаиррин квазва зурба кӀвалахар, и жигьетдай чна намуслувилелди къуллугъ авур советрин гьукуматдиз гьахьтин инсанрикайни кхьена кӀанда, майдандиз акъудна кӀанда. Чун боржлу я яратмишзавай инсанар, и девирда советрин саки са асир алатзава, и рекье ийиз гъана чаз и мумкинвилер гайи, гьа зурба ксарикай авазва, акъат Нажмудин Самарцкан ва маса. Генани чи арада хьайи революционеррикай, абурукай кинар хъувуна кӀанда, халкьдиз чирна кӀанда, гьикӀ атанвайди ятӀа арадал чи Дагъустан атайла, гьадан таъсирдик кваз арадал атанвай вири хъсанвилерикай гьам себеб яз. Чухсагъул. Гьелбетда, исятда гъилевай йис советрин уьлкве инкъилаб хьана, арадал атайдалай инихъ 100 йис жезвай йисни я, йис гьахьтинди я. ГьакӀ хьайила чна ихьтин передачаяр, ихьтин суьгьбетар, алатай девирдин хъсанвилер, гьабур рикӀел хкунар мад хъийида. Генани квез ихьтин алава хъийида, Жабраил муаллим, лугьудай гаф аматӀа? Лугьун лазим я хьи, и сувар са бязибуру гила лугьун хьи, тарихда ахьтин икьван вахтара гила вири абур йикъар рикӀел аламукьдач, но и югъ Дагъустандин гьукуматда еке вакъиа хьайиди, 20 лагьай январь тирди, и цӀийи Россия, цӀийи Дагъустан арадал атайдалай кьулухъ и сувардиз генани ихьтин еке къуват гузва. Вучиз лагьайтӀа гьа автономияни федерация, Дагъустандин автономия Российский Федерациядихъ акатна, гьа и кӀвалах авуна гайи ихьтин, лагьайтӀа, чӀехи хийир ам я хьи, са шумуд миллет авай республика, са шумуд миллет авай гьукумат, ислягьвилелди, чпи экономика, чпи политика, чпи культура вилик тухуниз еке ихьтин дережайрив агакьай вахт я. ГьакӀ хьайила им са касдин рикӀелай, са ватанэгьлидин, са дагъустанвидин рикӀелай алатна кӀандач. И сувариз чна инал лагьайвал вири общеобразовательный учрежденийра, культурный учрежденийра и мярекатар тухун, и вахт рикӀел хкун, и вакъиаяр рикӀел хкун, гьам къе кьулухъни давам жеда. Чаз генани гьахьтин мумкинвилер гурай, ислягьвилелди, меслятвилелди яшамиш жеда. И сувар мубаракрай вири районэгьлийриз, вири чи Дагъустандин халкьариз, чаз генани еке агалкьунар хьурай. Чухсагъул, амин Аллагь. Заз ихьтин са ихтилат лугьуз кӀанзава. Сада ава ихтиярар гун, сада ава ихтияррикай менфят къачун. Вот Советрин гьукуматдин девирда гайи ихтиярар, алай девирда гузвай ихтиярар, культурадин рекьяй чун бахтлу инсанрикай гьисабиз кӀанзава. Вот чи администрациядин кьил Нариман Шамсудиновича, вот культура хкажуниз, чӀал хкажуниз, школайра артухвилер, агалкьунар хьун паталди еке тир зегьмет чӀугвазва. ГьакӀ хьайила за яргъалди тухудач, секретарь векил жемятдизни аквазва. Чун азад тир дагъвияр яз кьатӀана, Сталина 20 лагьай йисуз атана, автономдин тӀвар гана чаз датӀана, вун чи чан я, чи ватан я Дагъустан. Дуьнья машгьур баркалладин адавай, къагьриманар лигимардай чадавай, стхаяр тир миллетар тек садавай, вун чи чан я, вун чи ватан Дагъустан. Яб акалунай чухсагъул. Гьелбетда, шаирди вичин кьве цӀар кӀел тун жедач, Абидин стха, квезни мумкинвал ава. Гьелбетда, советрин гьукумди чаз гайи азадвилерикай, хъсанвилерикай шаирри кхьин тун жедай туш. Захъни авазвайди гзаф шиирар. Гьелбетда, СтӀал Сулейманан поэма кьван, Дагъустан поэма кьван вуч чна кхьенвач, я са кьве цӀар зи шиирда Дагъустандиз кӀелиз кӀанзава эхирда. Зи Дагъустан, зи уьмуьрдин экуьрагъ, вуна ви бахт цӀун мурцарай жагъурна, вун я вири, вун я зи женнетдин багъ, гьар душманрин кьилер вуна алгъурна. Ви бахт патал чанар гайи рухвайрин гьар са сур къе са дагъ хьана аквазва, гележегдин кьисмет хуьз чи балайрин ви синерлай Шарвилияр рахазва. Зи Дагъустан, ви бахт хуьз зун датӀана, Шарвили хьиз мягькемдаказ акъвазда, заз уьмуьрдин шадвилерни пашманвал акваз кӀан я ви гьар йикъан аваздай. Мубарак хьуй виридаз. Гьуьрметлу юлдашар, ингье малум тир, инал чна лагьайвал, Дагъустан Республика арадал атана 96 йис тамам хьуниз талукьарна кьиле тухвай элкъвей-стол эхирдиз къвезва. Чаз квез амукьзавайди мад сеферда и сувар, и югъ мубарак авун. Къуй чи гележег тир аялриз, гьакӀ чи яшамиш жезвай агьалийриз ихьтин суварар хьурай, абуруз сагъвал хьурай. Квезни чухсагъул къе атана иштиракунай.